La verda stelo. Iun tagon estis milionoj da milionoj de steloj sur la ĉielo. Ili estis ĉiukoloraj: blankaj, violaj, arĝentkoloraj, ruĝaj, orkoloraj, bluaj. Unu tagon ili iris renkonte al la Sinjoro Dio Ĉiopova, la kreinto de la universo, kaj diris al li: "Sinjoro Dio, ni tre ŝatus vivi sur la tero inter la homoj." "Tiel okazos," respondis Dio. "Mi konservos vin ĉiujn malgrandajn, kiel vi estas vidataj, kaj vi povas malsupreniri sur la teron." En tiu nokto okazis belega pluvo de steloj. Kelkaj ŝirmiĝis en la turoj de la preĝejoj, aliaj ludetis kaj kuris kune kun la lampiroj sur la kamparo, aliaj intermiksis sin ĉe la luliloj de la infanoj, kaj la tero iĝis mirinde lumigata. Post iomete da tempo, la steloj decidis forlasi la homojn kaj reveni en la ĉielon, lasante la teron malluma kaj malĝoja. "Kial vi revenis?" demandis Dio, ĉe la alveno de ĉiu el ili al la ĉielo. "Sinjoro, ne eblis al ni restadi sur la tero. Tie estas tro multe da mizero, da malfeliĉo, da malsato, da perforto, da milito, da malbonago, da malsano." Kaj la Sinjoro diris al ili: "Kompreneble, via vera loko estas ĉi tie, en la ĉielo. La tero estas loko de la portempaĵo, de la efemeraĵo, de la falinto, de la eraranto, de la mortemulo, kie nenio estas perfekta. Tie ĉi en la ĉielo estas la loko de perfekteco, la loko kie ĉio estas neŝanĝema, kie ĉio estas eterna, kie nenio pereas." Post la alveno de ĉiuj steloj kaj la kalkulado de ilia nombro, Dio denove parolis: "Sed mankas unu stelo. Ĉu ĝi perdiĝis sur la vojo?" Anĝelo, kiu estis proksime, respondis: "Ne, Sinjoro, unu stelo decidis resti inter la homoj. Ĝi opiniis, ke ĝia loko estas precize tie, kie estas neperfekteco, kie estas limigoj, kie la afero ne bone progresas." "Sed kiu stelo estas ĝi?" Dio redemandis. "Sinjoro, ĝi estas la sola stelo de tia koloro." "Kia estas la koloro de tiu stelo?" insistis Dio. Kaj la anĝelo diris: "La stelo estas verda, Sinjoro, la verda stelo de la sento pri espero." Kiam ili rigardis la teron, la stelo ne estis sola. La tero estis denove iluminita, ĉar estis verda stelo en la koro de ĉiu homo, ĉar la sola sento, kiun homo havas kaj Dio ne havas, estas la espero. Dio jam konas la estonton, kaj la espero koncernas al la homa naturo. Ĝi estas propra al la falinto, al la erarinto, al la neperfektulo, al tiu, kiu ankoraŭ ne scias, kia estas lia destino.